Anggota kepolisian Polsek Geger dibantu oleh warga sekitar berusaha memotong ranting pohon yang melintang di jalan raya Desa Kertobanyon, Kecamatan Geger, Kabupaten Madiun, Jawa Timur. Pohon terembesi itu tumbang pasca hujan deras dan angin kencang mengguyur lokasi sekitar. Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas di jalur nasional Ponorogo Madiun mengalami kemacetan. Petugas kepolisian berusaha mengurai kemacetan dengan sistem buka tutup. Proses evakuasi berjalan lama lantaran minimnya petugas dan warga sekitar yang mengevakuasi pohon tersebut. Ya, diramu dari warga tadi terkait adanya pohon yang melintang di jalan. Maka kita sebagai piket meluncur ke sini untuk melaksanakan pemotongan, evakuasi bersama pengaturan lalu lintas di lokasi. Sementara itu, di sepanjang jalur nasional Ponorogo Madiun, sejumlah pohon tumbang juga mengganggu arus lalu lintas kendaraan yang disebabkan hujan deras dan angin kencang. Tidak ada korban kendaraan maupun pengguna jalan. Warga beserta petugas kepolisian langsung mengevakuasi agar lalu lintas lancar. Dari Madiun, Adi Kurniawan, GRTV. Revolusi Multi